Johnson Cabaya, Mr. and Mrs. Frederick Vandes and family, Robel and Rowena Amanon and family, Ryan Paul Galaw and family. Kasta pa itayraman may kararagan, ti kararwa dagiti sumaganar na minminan tayo. The Jamie Galaw, Pedro, Emilia, Mario, Rodolfo, Domingo Tolentino, Arnolfo, and Roberta Amanon. Tumakderta. Iba'y aming ikanta, tuhan sa pagkakya. Pagyawanan ni Ama, iyayan kinimpan na. Inalansik ni Paten, namin nasakit di natin. Ni Jesus di surutan tayo amin na may sa. Hintay amin ikantan at sa kentarya. Pagyamanan di Ama, tiyayak kenimpan na. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at kumata kayo. Raman tayo pa'y ti kararat tayo, ti pagyaman, special intention, ti panagkasangay ni Jonathan Gabayne. Kakabsat at ang aldarambakan tayo, ti piyesta ni Apostol Santiago. Simursurot ken ni Apo Jesus, pinanawan na amin, nagbalin ang misyonero, nangiwarwaragawag. Aging nga nangiintid na tibiyag na para ti panakiwaragawag ti Ebanghelyo. At kamadalit tayo ti Diyos, sumurot tayo kenkwana, iti inaldaw-aldaw apan nagbiyak tayo. Tapno maikari tayo makirano, iti dahil na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, at pagbabawian tayo, ida. Sikaan na ibaon, tapno pa imbagam dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na Sika nga imay tapno ayagam dagiti manat basol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na Sika kami. nga si tutugawi ti makanawan ti Ama tapno ibabaet na kami, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na Kaasyan na tayo kumatiman na kapalin na Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basol tayo, ipan na tayo, itibiyag nga agnanayon. Hinday-day tayo ti Diyos, babandi pa ng kanta tayo ti Gloria. Gloria iti Diyos, iti ganagwang, ito'y nagkakapyan, kadagiti katawan na iba't ipanagkat natin ta. Ipunan at nakaita
nakabalin kadagnanayon na Diyos, babaan ti dara ni Santiago, binindisyonan dagiti immo na abunga, ti panagtrabaho dagiti apostoles mo, ipaay mo kadi, ang mapapigsa ti iglesyam, babaan ti panangipaduyak-yak ni Santiago ti pamakina, ket matulungan na kami, babaan ti panangibabaet na, gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, isa magipagbiyak ken magipagari ken ka, iti timpuyok ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti indana. Amen. Di maibasa na agaw di may kadwa surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Da kami nga addaan iti daytoy na espirituan agameng, mayari kami kadagiti kadawyan abanga, tapno maipakita asaan ada kami at tadikwa iti kangatuan apan nakabalin, dudilaeng ti Diyos. Masansan ang maipasango kami iti riribok, ngem saan kami ang maparukma. No daduma, agdwa-dwa kami, ngem saan kami ang maupay. Ado ti kabusor, ngem adalata gayem mi. Ket uran nyo na sa ti kabil mi, saan kami amatay. Iti amin ang kanito, ipaglay mi ti papatay ni Jesus, tapno makita met ti biyag na kada kami. Iti unos ti panagbiag mi, kanayon ang maipasango kami iti patay, gapuken Jesus, tapno maiparangarang ti biyag na kadagiti pagimi amatay. Kaya't na asawen, apatay ti pagtartarabaho kada kami, ngem biyag kada kayo. Kunati na santuan asurat, na matiak, isot gapuna anak sa uak. Iti isumetlaen nga espiritu ti pamati, ag sao kami met. Amumi at ti Diyos tinang pagungar kani Apo Jesus. Pagungaran na kami tumet akas kani Jesus, ket ikuyog na kami to kenda kayo, itisak lang na. Maiga po amin daytoy kada kayo, tapno agwaras ti parabor ti Diyos, iti at-ado ataw. Iti gasta at aduntumet ti pagyaman ta akaradag apakaidayawan ti Diyos. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Dagiti aglulwa bayat ti panagmula da agapit dadto asiraragsak. Dagiti aglulwa bayat ti panagmula da agapit dadto asiraragsak. Kaskamla at dagtagainyek, iti isubli na kami ni Apo ichaysyon. Kasta unay akat katawag ken kami dapo itirabo. Iti kasta kinuna dagiti sabali a nasyon. Ipaay ti Apo dagiti naindaklan na banag katakwada. Agpaiso nga ipaay na kada kami dagiti kadakkel a banag ket kanyan aragsak mi. Dagiti aglulwa bayan ti panagmula da agapit dadto asiraragsak. O Apo isubli na kami kadi itisikot at kinarangay mi. Kas iti panangpunno ti tudong kadagiti na mag-akarayan. Ipalubos mo kadi adagiti naglulwa bayat ti panagmula da agapit dadto asiraragsak. Dagiti aglulwa bayan ti panagmula da agapit dadto asiraragsak. Dagiti nagsangsangit anapan nagpunupon, kasi aawit iti bini, at sublidan to asiraragsak, kasi aawit iti apit da. Dagiti aglulwa bayan ti panagmula da agapit dadto asiraragsak. Hintay amin ikanta
na kay waragawag tinasantuan ng Ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Imasinag ka ni Jesus ti asawa ni Zebedeo, ket inkuyog na dagiti anak na alalaki. Nagparintumeng iti sangwanan na, ket nagdawat kenkwana. Anya ti kayat mo, sinaludsod ni Jesus. Simong pati na ipalubos mo kuma magkatugaw to, iti makikatugaw to kenda iti pagarayam, dagiti dua nga anak ko. Iti maysa, iti makanawan mo, ket ti sabali, iti makanligit mo. Diyo ammo ti dawdawatin nyo, kinuna ni Jesus. Kabailan nyo kadi, uminom iti kupa, apaginumat. When kabailan mi insong batda. Agpaiso nga uminom kayo iti kupa, apaginumat. Kinuna ni Jesus. Ngem awan karbengat amang pili no si asinon to ti agtugaw, iti makanawan ken makanligit ko. Maitid da ito'y apagsaadan kadagiti na kaisaganaan, dagiti na nisaganaan ni Ama. Iti manggid da ito'y dagiti sangapulo, kakadwada nga adalan, nakapungtot da kadagiti agkapsat. Iti kasta inayaban amin ita ni Jesus ket kinunana, pagaamuyo adagiti maibilang nga agturay kadagiti hintil, adipinan da dagiti iturayanda, ket dagiti pangulo da adipinan damet dagitoy nga agturay. Saan kumaakas ta kay ramitan nyo? Ket tarigagay nga agpangulo masapol nga agserbi kada kayo amin, ket tarigagay nga isu ti kang runaan, masapol nga isu ti adipen nyo. Akas ti anak ti tao, asaan nga imay apaserbian, mudikat tapno agserbi, ket yawat na tibiyag na apang sugbot, kadagiti ado at tao. Ibanghelyo ti ako. Good evening. Sa Caridad, Fiesta di Santiago, Apostol. Pangkab na ti Fiesta tatay. Tagal-alanganan na, nagpigsa tulot ni tatay. Diya tagbanban, daawan unay. Namitoy, nagpigsa, raman angin, diyaman tayo ta. Uray na pigsa ti tuto, katakwa, awan unay tinapektaran. Uray pinipagatan nakasagana. Damat nadalaan mo talaga individual na napektaran sigong tidamat ng uray na pigsa, pagyamanan tayo tawan unay tinadamtangaran niya. Fiesta ni Santiago, kitkitaan mi uray ni Father John na minsan na Fiesta ni Santiago, nakita na yung ladawan ni Santiago, gapot nakakalugong, kadaanan na soldado nga, dalaga tayo landok ni Bagbagina, naka-ispata. Ito na ni Father John, kitaan ni Santiago, katibado na kakas na ni Jumo, nagbubuya kay ni Jumo. Kaya Jumo. At sinalagsod kang kin Father Erwin tatay, ni Chalas na taga Santiago, napayang kastabado na, ang mga nagsoldado ko na, kung narod ko na, naka-apostle man, mangalap, anak-anak ay soldakin Juan, James Indian, anak ni Zebedeo, pagamuan nakita da, nga kalkalap, sumurot kayo magkanyak ko na, kaya di nakita na din yung nagatungan ikan nga, nagpapanak ni Pedro nga nagkalap awan na ala na, nakita na yung nagadungaan na imbaga ni ako sa kalap kayo, nagpatulong da, duwag na Santiago, tinuhan nga nagpatulungan na, anak ni Zebedeo, sumurot kayo magkanyak, mangalap, kapay nga nakabado, kasi natin soldado. Grabe mo nagsoldado ko ng kidney, Erwin ka, uray siya, amo na, hindi may ugbing kami kastamot din. Kunana, hindi nga ito, yasama ko na, at nga nakasakay ti kabalyo, ay natintas ganyan ti istorya ng Santiago. Kumuna, at na relasyon na, kin Santa Maria del Pilar. Kaya ama ano nga siya, tipati kita del Pilar, ini, Our Lady of Lords, ti patronda. Hindi ko ang balbaliwan da, Our Lady of the Pilar, tatalo ti del Pilar. Ay, Our Lady of Lords, alidang banayuyok in del Pilar. Kapay namin nang tayo panagan ti Our Lady of the Pilar. Hindi ko na yung bispo na panaganan ti Our Lady of the Pilar. Pinagal na napintas kaya. Ijay Saragossa, Spain, hindi na natayon ni Cristo, nagungaran, dagiti apostoles, nagwaras dan, napanagmisyon, nagkanya-kanyata. Kani Santiago nakatangon iti Saragossa, Spain. Kaglulwalo igiti karayan, kunan na nagluwalo apo awang magmamatpati. Kadagito'y andamon agbalbali o magmamati ti Kristyanismo dito'y kunan na. Kamu yung nagparang niya po Santa Maria, na by that time,
Approximately, si Bibiag pailaan nga po Santa Maria. Nagbay location, nagparang kini Santiago, di Karayan. So, the dinigay, ang ligap na tila, di Karayan, di Saragosa, Spain, Hawaii, wish na makita ko kuna na agpatatir ka isimbaan dito, umadot ko di pamati, nakabatay na po Santa Maria tila, adigi. Kaya kuna na, nakabatay na po Santa Maria, kuna na, nakamatanagan, tinto pamati, dagiti at tao, dito kasi lang ito katipkat, dito na adigi, inyawat na kini Santiago, di jay, adigi. Iso nga dito, kunada, según istorya, iso nga niya po Santa Maria, nakabatay, adigi, sa dito, may mission ti Orly of the Village. So, the connection na kini Santiago. Ni Santiago, tinagparangan na kita inyo kada dito Espanyol, may nangiyod ti pamati na dito niya. Naging ka dito ito nakatanong. Kaya apay man na ni Santiago, nakabado, tikas labado ti Sultano. Según ti istorya, naglablabas ti panawal, dali ti Kristiyano, ijay Spain. Kalaban da dali ti Muslim. Kaya outnumbered na maabag na ng sinong istoryada, igaysa mo tigubatan. Pero buyain ko rin yung nanaga na tigubal yun ko. Isa mo tigubatan, at doon nakakabalyo, na nakasoldado, nga isong kabigsaan nga mga parparuman, isong na nagbalay gila, yung nakita natin Santiago. Nang awanan na nabayag na natin ni Santiago, isong nga legend, ken iconic, kung na apay